Tauni-inĩ ya Dodoma uria niguo mucii munene wa Tanzania makiri maikari meyumiritie kugira uhoro uria urari mutongoria wa bururi ucio John Pombe Magufuli. Kumana na woigi wa andu aria mekwiyumiritie, maabitha kuiga ugitiri mauma na ihinda iritu gutigirira gutiri mundu uri barabara-ini mwiri ukihitukio. Atumia nao makirwirira mweke wa kwara mashuka barabara ari ta njira ya kumuhe gitio kia muthia. Atongoria thirikari mabururi-ini matiganite aria mekuhumbite riri igongona riri magathiririe Magufuli ta president urekireire muno urumwe wa gitaru kia Afrika na ukuria wa ruthiomi rwa Githweri. Imenyamaza sauti ya mtawala aliyefuata nyayo za watangulizi wake katika kutetea maslahi bora na makuu ya raia wa Tanzania. The work that he has done and what he has left behind is quite impressive as one listens to the report of the things that he has done. No President Uhuru Kenyatta niwe utigire mbica ya mwanya makiria meciria-ini marumiriri a dini ya Gĩithĩramu. Ndumiriri yake kuhaniriirie na mahoya ma Adhan maria maugagwo matha-ini ma miaraho na riria ritana ria ihoya riri rikuirwo kuma muthigiti uria ukuhiriirie kiharo giki. President akirire kwa ihinda ria ndagika 2. Wacha niendelee kwa kusema ya kwamba ameheshimika sio tu hapa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki yote, kwa Afrika yote na kwa dunia yote. Atongoria angi aria megwikinyitie mucii-ini wa Dodoma ni hamwe na President wa Malawi Lazarus Chakwera, Filipe Nyusi wa Mozambique, Emmerson Mnangagwa uria ni President wa Zimbabwe na Edgar Lungu wa Zambia. President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home. Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri. Thiko igiri iria itigarite niguo athikwo, mwiri wa Magufuli ugukorwo gitwarwo Zanzibar na Mwanza kuhe kanya ikaria kuo gucakaya na kugira uhoro mutongoria wao mbere ya mwiri wake utwaritwo mwena wa Chato kuria gathikwo tariki 25. Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.